tsaq mae. Aqdui dzaq-eu yawqjeq navluf, aqdui zmq-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-eu mae. Aqyuif nyir Kalizaq deuq-or, yawqghaq nae mr yar-eu myawqganq deuq, aqdui Miqyaer-anr bae bikhof naeq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, yawqjeq yawqnan gharduq biflaf-eu gar geurni, huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq ma. Mirtsaq-eu khoertav daef-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Tiqnan shaq-aer tiqnan, Miqyaer guiqlanq guihaw ngae, Miqyaer guiqlanq maqgui jeq coer-a. Mr khoertav yawr-eu aqjeq, mirtsaq khoertav daef-eu yawqjeq nar, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-eu mae. Aqdui dzaq-eu yawqjeq navluf, aqdui zmq-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-eu mae. Aqyuif nyir Kalizaq deuq-or, yawqha nae mr yar-eu myawqganq deuq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu gar maqur ler siq khoer, dawqcar tiqbymr car-awr nae-euq le-anr mawf mir-a. Dawqcar bymr nar-aq, Yeqsur daefluf mae laer car-eu cardawq pyeuf mae de. Mirnae yawqghaq navluf car nya deuq khawf tiqkawv lof-aer car lar kar-eu. Iqnan-aq, dzeurlar ngae lof-aer arcuiv maqdawr de. Aqjeq mirnae nar, live sawf ghae nga iqnan-anr de, maqjawv ni-euq teumirnae tiqghaq nav garmr luf mae-aer, tiqghaq nav aqjeq dzmr luf mae-aer, lar-anr nae hawlar nya taef-a laer kur caw dawq pyeuf ma. Mirnae Yeqsur daefluf mae laer car-awr nae bi narhaq mawf mir-a. Yeqsur daefluf mae laer ngaq siqnya ma. Ngaq-euq saflar jaceuq, lafyaq-anr ngaq-euq iqbax tsiqshawr lar. Ngaq-euq saflar jaceuq, Yeqsur Kali Sanqpaq shir-eu jeq-anr gharle. Ngaq-euq saflar jaceuq, ngaq-euq zir heu-aq, saqdaq-anr gharle. Ngaq-euq saflar jaceuq, Yeqsur daefluf mae laer ngaq siqnya ma. Ngaq-euq saflar jaceuq, lafyaq-anr ngaq-euq iqbax tsiqshawr lar. Ngaq-euq saflar jaceuq, Yeqsur Kali Sanqpaq shir-eu jeq-anr gharle. Ngaq-euq saflar jaceuq, ngaq-euq zir heu-aq, saqdaq-anr gharle. Ngaq-euq saflar jaceuq, Yeqsur Kali Sanqpaq shir-eu Ngaq-euq jeq-anr ghaq le, ngaq-euq saqlaq jaceuq, ngaq-euq zir heu-aq, saqdaq-anr ghaq le, ngaq-euq saqlaq jaceuq, ngaq-euq saqlaq jaceuq. Iqnan Miqyaer dawqkawq lafkhoer maqanr ler minaer-euq guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya duidui ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Iqnymr tiq yamq lafkhoer khawf, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq, marmar ni kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer, garkawv kawvma taq-awr nae maeq-euq laer ghae ma. Yamaeq-eu ngaq khoertav khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrluf lafkhoer maeqnaeq laf. Hawr-eu ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav, noeqshiq noeqshawr nya-eu tsawrganr bifnaeq-awr nae, jan-eu jeq maqaer, ziflar uqtaf maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf nuima pan-awr narhaq-awr hageuf nya ni gharduq, Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tiqpov par-aer kar-awr de aqnyir dir yawqghaq navluf-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq garkawv pyeuf-eu mae. Dzeurlar arnan aryamq lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer khawf maeqdzeur-awr, Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle-eu la laer hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daef ngae, aqjeq jeq aqjox mr-eu la laer maeqnaeq dzeur ma. Aerlawkhawf iqnan nar-aq, ไลฟ์สด lafkhoer nae-euq garkawv kawvma heulof-aer taq-euq ma. Sanqpaq Yeqsur marmar ni kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer-euq. Aqjeq mirnae dawq heudawq-anr marjawv ni maeqnaeq mawf-eu nya laer nar-aq, iqnan dawq tiqdawq jav-eu mae. 10 ghaq aer-eu-aq, mawr-eu navmaqtawq-a laer, hawr-eu mawr-eu-aq, toeqciv gar maqkeuv-a laer, hawr-eu taf toeqciv-eu-aq, dzaq-eu gar maqkeuv-a laer aertaq-euq dawq tiqdawq javluf durni-euq. Iqnan tsawrhaqzaq yawqha nae maqya mawr haw, yawqha nae maqya toeqciv haw, yawqha nae maqya nyaeftaeq haw-euq ngeur nar-aq, maqjan-a arlawr ir deuq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq tafler-awr nae Kalizaq deuq janluf-eu Sanqpaq Yeqsur teu-aq, marmar dir aqyawf lafyaq khoertav kamq shir gar aer mae laq, marmar dir aqyawf ghofdaef lar-eu gar aer-eu mae laq laer-euq, tsawrhaqzaq yawmyaq ghaq maqjan coer ghae mae. Iqnan Kalizaq deuq khawf, saqlaq khawf maeq-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq dzarir lafkhoer khawf guimawr haw-eu ma laer, orlo marlav-aer maqjan duq ni khawf jawr-eu mae. Iqnan Kalizaq khawf nuinoeq teulof anr-eu ngeur mae. Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqya jan-eu tsawrhaq deuq ngeur jeq aqjox ghaer nae-eu par jan nya-eu arlawr de. Teumirnae iqnan marjawv ni yawqghaq navluf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yeqsur Kali-anr jan-awr Kalizaq laer pyeuf taq-euq tsawrhaq deuq maqaer, marmar dir janduq maqaer, marmar dir siqnya larni gharduq, garkawv kawvma Sanqpaq Yeqsur-aq, marmar ni kamq shir-awr marmar ni ghofdaef lar-euq mae laer maeqnaeq mawf mir-a. Teumirnae iqnan Miqyaer dawqkawq heu aqgar nae mawrlar nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni kamq shir mae de laer aqgar nae mawrlar nga aernar, naqbar tiv-aq, Sanqpaq Pirlav nae darcaev-eu dawq jav-eu mae. Sanqpaq Pirlav nae darcaev-eu dawq jav-eu mae. Iqnan aqduimaf yasiq nya-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf nae ngaeqcaev-eu jeq, tmrcaev-eu jeq-aq, zanrsanrkhof tiqdawq maqngeur nar, zanrdawq khofdawq, zanrtaq khoftaq tiqdawq-anr durler-eu mae. Aertaq-euq jeq-aq, maqlavpov maqlavpar nya, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer tiqpov taef-aer yamr caw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae-euq Miqyaer dawq lafkhoer khawfni marjawv ni boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ler-eu laer ghae ngae tiqjawr, khoer-euq maeqhu aqjeq pyeuflar-eu la laer-euq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 16 hawr-eu 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae Sanqpaq Pirlav Yeqsur-anr lafyaq khoertav tafsaef-awq laer aer-awr, aqyawfmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Khoergar aqyawfmaf aqyawf-anr lafyaq khoertav taftaeq-euq mae. Aqyawf naeq-aer tsawrhaq nyiq ghaq-anr khawf, tiqpaw tiq ghaq lafyaq khoertav taftaeq taq-awr, Yeqsur-anr ghanrcae taftaeq taq-euq mae laer. Tsawrhaq armaf mafma deuq, Paqliqsaer deuq, Yurdav tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae aqyawf-anr diqsaef-eu laer ghae aryamq lafkhoer, aerlawr khawf aqyawfmaf aqkawq maqjav. Teumirnae aqyawfmaf Sanqpaq Heqlor jawrgar le-awr, Sanqpaq Pirlav jawrgar sheuq-awr nae-euq, Sanqpaq Pirlav nae Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq bidar le laer-euq sheuq-awr nae le-euq mae. Arlawq, khoerngae aryamq lafkhoer tsawrhaq armaf mafma deuq aer-eu mae. Heughaq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu aer nga, heughaq aqyawf Miqyaer ma laer aer nga, aqyawf sanqpaq le laer aer nga laer-euq. Teumirnae aqyawf-anr ngamaf-euq sanqpaq laer maqhageuf. Aqyawf-aq lafyaf khoertav bi tafsaef ma laer-euq tsawrhaq armaf mafma deuq yawnymr nymr nae aer ngae tiqjawr heulof gur baqda mirnae, sanqpaq Pirlav Sanqpaq Yeqsur-anr pyaeq mawf-eu mae. Aerlawr khawf, armaf mafma deuq gur-eu dawq-anr aqyawf maqleur coer-a. Maqleur coer-eu baqda nae-euq, aqyawf khawf Sanqpaq Yeqsur-anr lafyaf khoertav tafsaef-awq de laer aqkawq bif-awr dawq biftaq-euq uqtaf, heugar lartaq-euq tsawrhaq deuq-anr anaeq-awr nae-euq aqyawf-euq yaergeur maf deuq-anr anaeq-awr bi le-euq mae. Le ngae tiqjawr sarlaev ni khawf maqya le-aq. Aerkhawf aqyawf ya le nga aernar, darkawq lafyaf baf-awr nae, yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr nae, yawqha yabi tafsaef ler-eu, yabi taftsov ler-eu darkawq baf-awr nae le-euq mae. Heu-aq, tsawrhaq deuq maqaer, sanqpaq deuq maqaer, aqyawfmaf-euq zanrsanrkhof zirgar janrgar-eu sanqbof lafkhoer maqaer, boftaq-euq dawq jav-awr, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer khawf boftaq-euq dawq jav-eu mae laer siqlar mae. Teumirnae iqnyir deuq-or, nawr Kalizaq maqaer, Miqyaer-euq Yeqsur Kali garkawv-anr maqya gaq haw-euq tsawrhaq deuq maqaer, heu-aq aqur jala maqngeur-a. Heu-aq yawjeq majeq dawq garkawv pyeuf maqngeur-a. Aerkhawf, dzeurlar-eu nyiq par khof lafkhoer aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae-euq aqyawf-euq 33 khof byanlar ngae tiqjawr, marmarni pyeuflar-euq lafyaf khoertav kamq shir-eu nga laer mawrlar-eu uqtaf, arbar tiq bar par mawrlar-eu mae nar, khoergar uqduq khmq gawqjawq laer aer-eu gawqjawq-anr nae keuv ngae tiqjawr, aqyawf-anr tafsaef-eu taef maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer smr khoeq tanrjoe nyiq ghaq luf lafcar paw tiq ghaq, lafmar paw tiq ghaq laer aqyawf naeq-aer tafcaw-euq mae iqnyir deuq-or. Teumirnae heu-aq, sanqpaq Pirlav nae aertsaev-euq dawq jav-eu lof durni-euq siqbyov nya-eu laer maqjav. Arlawr de, marmar dir aqyawf nae boftaeq taq-awr lafma nae diq-awr jmq diq taq-eu dawq pyeuf-eu mirnae, marmar dir Yeqsur Kali-aq, zirgar janrgar taef-aer boftaq maqngeur-eu, Miqyaer dawq taef-aer taq maqngeur-eu, iqnan Kalizaq jan-awr saqlaq maeq taef-aer maqngeur-eu, marjawv ni aqyawf-aq tsawrhaqzaq-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-eu nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqyawf nuinoeq nuikhanr geufle-eu laer maqngeur-a. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq yawmyaq ghaq aer-a, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur teu tsawrhaqzaq siq aqdir pi-awr daefle gar nae, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq-euq gharduq iqbax pidzae gharduq, pidan gharduq kamq shir nya la laer aer-eu mae. Aqyawf-aq iqbax maqanr-a, tsawrhaqzaq 100% laer daefle khawfni, aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf baqda mirnae iqnyir deuq-or. Teumirnae heulof-aer marjawv ni yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu ma. Duqyawr ni bigaq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr ngar Kalizaq jan-eu teu-aq, aqur jala sanqbof lafkhoer boftaq-eu taef-a laer heulof-aer noeq taq jawr Kalizaq deuq-or. Hawr-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq khawf, nuima pan-awr nae bi hageuf mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, heu muiq-eu jeq garkawv-anr aqduimaf tiqpov taef-aer lavcoeq shaw-euq ngeur nar, tiqpov taef-aer maqgeuf maqhageuf laer sawr nar, yawqha-eu gharduq yawmuiq jeq-anr maqza ni dzeur-ir-euq arnan keuvle tiqnan javlar-a iqnyir deuq-or. Teumirnae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq khoertav daefle taef-aer maqngeur, marmar dir lafyaf kamq shir-eu nga laer mawrlar-eu ardanq bae-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq lafyaf khoertav kamq shir-awr marmar dir aqyawf yaeqbawq saerlu-aer pyeuf maqngeur nga laer-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, sarkir kamq-eu tsawrhaq deuq heugar deuq-anr Jarlif lafkhoer heugar ngar aqduimaf-anr maeqnaeq-awr aqduimaf-anr yagui ghae laer dawq heudawq lafkhoer-aq, tsawrhaq nyiq deuq baw mae. Naqbar tiv-aq, Miqyaer-anr maqngeur nar-iq Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan, Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-eu tsawrhaq deuq hawr-eu aqyawf-anr jan, aqyawf-euq zaqlanr deuq, aqyawf ghaqkhaer deuq laer baw-euq mae. Sarkir kamq-eu tsawrhaq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 30-anr nae-euq 38 laftav paw keuvni, Aqda Miqyaer-euq Miqyaer dawqkawq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur-aq, tsermyawvni ghae-eu aqgaf dzaruir khoerdawr ghaq nar, gar mrjir-euq ma laer aer-awr uqduq tanqmawf-awr nae safcaev-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr taftaeq taq-euq gar irkeuv ngae, aqyawf shircaev-euq gar yamawr-awr, aqyawfmaf aqyawf-euq aqkuir-anr maqdiq khaef-a. Yaer tiq ghaq Yeqsur-euq byarghar-anr ganq nae cawv-awr, shiq hawr-eu ircuf yawkawr-aer yoerle-euq mae. Nawmaf khawf yajan ni khoer-anr yamawr-euq ghaq sarkir kamq-eu ma. Aqyawf sarkir kamq-eu-aq, yawtsaq yawdawr mae. Ngar aer-eu yawtsaq yawdawr ma laer aqyawf siqnya mae. Yeqsur-euq ghawrmawr bibaf ghae laf laer, Aqlirmaqtaeq meuq-anr jawr-eu Yorsaev sanqpaq Pirlav-anr shar-ir-euq mae. Sanqpaq Pirlav khawf, aqyawf-anr aqkawq-aq bif-euq mae. Khoermirnae, aqyawf ghofler-awr Yeqsur-euq ghawrmawr-anr bafghae-euq mae. Yorsaev khoerghaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu khawf, Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aqcawq-anr maqbi siq-a laer-eu. Gardeuv-anr hawmawr ngae tiqjawr, Jarlif lafkhoer taq-euq tsawrhaq nyiq deuq bawr nga. Naqba tif nar, Yeqsur Kali-anr maqjan ni-eu aqyawf-anr tafsaef-eu yaer tiq maf deuq hawr-eu sarkir kamq-eu nyiq deuq tiqdeuq nar, Sanqpaq Yeqsur jan-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq. Khoerngae yamq-anr aqyawf aqma Maqli khawf jawr, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf jawr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq armaf mafma deuq khawf jawr-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-anr tafsaef-awq laer aer-eu tsawrhaq deuq, Yurdav tsawrhaq deuq maqaer, Paqliqsaer deuq maqaer, zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqyawf nuikhanr maqshir ni jawr-eu tsawrhaq deuq khawf tiqbyan ni uiqlar taq-awr nae jawr-eu mae. Aerkhawf, khoerngae yamq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav paev tafsaef-awr nae jawr aryamq lafkhoer, arlawq, yaer deuq aqyawf-anr ircuf, maqngeur nar tsermyawf ni ghae-eu aqgaf dzeur uir bidawr-eu mae. Aerlawr khawf, khoerngae yamq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaqler-eu jir ma de laer aer-awr nae, aqyawf safcaev-awr uqduq tanqmuq-awr nae shir-euq mae laer marjawv ni mawrlar mae. Aerlawr khawf, khoerngae yamq lafkhoer uqcif cifle keuvle mirnae, jar-aer yawqnan yawq-aq jawrnan-anr tsaqlar-eu mirnae, Yurdav-euq jawrnan-anr tsaqlar-eu mirnae aqyawfmaf tsawrhaq shir-euq teu heugar deuq-anr maqbi paf gheu nya teugar deuq-anr taftaeq taq-anr bijav nya mirnae-euq, aqyawfmaf smrkhoeq tanrjoe khoer nyiq ghaq-anr aqyawfmaf aqkuir pawqtsuif-anr diqkhaef-eu mae, yawkawr bishir gharduq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur jawrgar irkeuv ngae-aq, shirdzeur nga, shirshawr-eu nga laer mawr-eu mirnae-euq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir-anr maqdiqkhaef-a. Aerlawr khawf, marmar dir shir caev nga laq laer siqduq ni gharduq yaer tiq ghaq aqyawf-euq ganq yur-awr nae-euq Sanqpaq Yeqsur-euq byaqgha-anr cawv-eu mae. Cawv ngae tiqjawr, ircuf hawr-euq siq tiqkawv laer keuq-awr nae yoerdov lef-eu mae laer-euq iqnan, nar-ir tiq ghaq saq maqaer, heugar deuq cawtser-eu tsawrhaq aqjeq mirnae tsawrhaq tiq ghaq siq hawr ircuf keuq-awr nae yoerle nga aernar, aqyawfmaf nae cawtser ngae tiqjawr, nuima gaqpav gaqsav-euq, nuima cawqpav-euq, ardzaeq noeqshaq, ardzaeq noeqcawv, ardzaeq khanqlanr-euq baqda mirnae, siq hawr ircuf teu tiqkawv lof-aer keuq-ir nga laer aqyawfmaf heulof-aer pyaev tser duq-awr jav-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, arnavni shaqzanq yamr-eu nga. Heugar maqlar keuv minae aqyawf tsawrhaq armaf mafma-euq maeqshi darshuir nae bidiq, arlawr, ganq nae bicawv, aqgan khof nae uqduq-anr bikhof-awr nae siq dovle keuvni-euq aqyawf bidaeq anr-eu mae. Lafyaq khoertav larkeuv ngae tiqjawr, aqyawf lafyaq baf-awr nae garma kanr ni ni can-euq taf, smrsaeq nae parbi taf tsov-euq mae. Ganq nae parbi cawv-euq mae. Teubaqda nae aqyawf-euq nuima dawqtawvluf gaqpav gaqsav jir baqdanae-euq siq hawr ircuf yawkawr-aer yoerdov le mae laer-eu. Khoermirnae-euq yaer heughaq aer mae nar, arlawr, heu yaer gardeuq-anr jawr-eu aqyuif deuq, heughaq marmar dir yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf nga lawr laer, aqyawf yamawr lof-aer marmar dir shir caev nga laer ganq nae Yeqsur Kali-euq byaqghanr cawv teughaq aer-eu mae nar, ngar heugar yamawr ma. Aqyawf-aq marmar dir lafyaq khoertav kamq shir mae de. Ngaq nae aer-eu dawq-aq, marmar dir yawtsaq yawdawr ma laer-euq aqyawf-anr yawf aer-eu mae. Teubaqda mirnae-euq iqnan, Kalizaq janluf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, aqur jala pyeuf garkawv maqngeur nga. Kalizaq janluf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, yawjeq majeq garkawv maqngeur nga laer mawrlar mae. Teumirnae iqnan nawr aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-anr maqjan ni yawqjeq yawq-eu zanr sanrkhof tawq-awr nae jawrluf deuq khawf, iqnan nawmaf-anr heulof sharmawf nya. Iqnan ngar maeqluf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu-aq, zawr muiq garkawv pyeuf-eu mae. Yaeqbawq saerlof-aer aerni gha garkawv maqngeur-a. Yaeqbawq saerlof-aer maeqcawv-eu garkawv maqngeur-a. Nawq-eu gharduq nawr nuima pankar-euq taq piqtaeq siq. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq jeq-anr aqduimaf maqhageuf ni piqtaeq nar, nuisanr paeq ghawqtsawr tsawv-aer ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima aryamq keuvle gar yashar noeq nmr-a de. Teumirnae ngar khawf ghawqshaq ga lafkhoer noeqghaq navluf-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu ma. Khoeruqtaf aqduimaf parya gui ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur shir-eu nga laer yamawr-eu mirnae, aqli maqtaeq meuq jawr-eu Yorsaev tiq ghaq aqyawf khawf, yawzaf zaf laer aqcawq-anr maqbi siqni-euq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu zaqlanr tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf sanqpaq Pirlav jawrgar ir-awr, ngaq-euq sanqpaq heughaq-anr ngaq-anr anaeq laf sher laer, ngar aqyawf-euq mawrdo baf-awr nae lmqbymr-anr bafpanq ir la laer aer-eu laf. Teumirnae sanqpaq Pirlav khawf, Sanqpaq Yeqsur-aq shir-eu nga laer siqnya-eu mirnae, Yorsaev-anr anaeq-awr nae, Yorsaev khawf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo mawrtawv ni par tawv-awr nae, aqyawf nae laeqhmq taq-euq haqlo boe-anr taftaq-euq awr de, shuif ter poq ni ghae taftaq gar Sanqpaq Yeqsur mawrdo baf-anr ir-eu mae. Teumirnae sarkir kamq tsawrhaq heu-aq, Yeqsur jan tsawrhaq taef maqngeur-eu, Yeqsur Kali-anr tafsaef-eu tsawrhaq deuq khawf aqyawf marmar dir shir-eu mae laer aqyawf maqsarkir kamq mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr aernaeq mawf mir-a, janduq-awq. Aqyawf kamq shir-eu khoer-aq, nawq-euq ngaq-euq gharduq kamq shir-eu jeq pyeuf-awr, iqbax tiqsawr gharduq pyeuf mae laer-eu. Khoeruqtaf, uqshoe ngaq nae garkawv kawv maqaer taq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar dir kamq shir-eu mae laer aer-eu lof-aer, marmar dir ghofdaef lar-eu mae laer tiqdawq par irkeuv mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni ghofdaef lar-eu mae de laer aqyawf shir-awr nae shir-eu taef mr-a. Dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawf-eu zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Ngar lafyaq khoertav kamq shir-awr smq nan lafkhoer nar aqyawf ghofdaef lar-eu ma de laer aertaq-euq dawq jav-euq mae. Dawq khoerdawq maqbyan laer maqghae-a. Dawq khoerdawq maqbyan laer maqghae nya ir deuq-or. Tiqghaq-iq nae maq lavcoeq nya. Aqgar nae mawrlar nga aernar, Yeqsur Kali aqgar nae mawrlar nga, aqyawf ghofdaef lar-eu nga laer-euq. Uqshoe aqduimaf nae arsaq gar aqgar lerkeuv nga aernar, Yorsaev aqyawf nae khaqlo-anr taftaq-euq loboeq-anr Sanqpaq Yeqsur heugar deuq-anr baftaq ir-eu mae laer-eu. Teumirnae-euq aqyawf-aq marmar dir ghofdaef lar-eu mae laer, lmqbymr yawqngaef-aer jav-eu mae ir deuq. Lmqbymr teu yawqngaef-aer jav-eu mae. Yeqsur Kali marmar dir ghofdaef lar-eu mae laer naqba tiq-aq, lmqbymr yawqngaef-aer jav-eu gar yamawr-eu mae. Maqtaeq sanqbof 28 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Aqyawf heugar maqpar dzawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf-anr bafpanq duq-anr hawlar sher laer, heugar deuq-anr mqtav khaer tiq ghaq lmqbymr-euq maeqkhaeq-anr dzawr nae-euq dawq heudawq ngaeq-euq mae. Aqsurghaq ngaeqnaeq laf aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu aqbur tiqdeuq, aqyawfmaf Yurdav-euq arnan dzawrnan-anr, arlawr de, yawshawr jeq yur-awr nae-euq mawrdo-anr laefnaeq ler le laer aqyawfmaf le-aq, khoer-aq Maqli Maqgaqdaqlar yawqhawr nae yawqghaq yawf laer-euq. Aqnar aqyawfmaf noeq noeq le ngae tiqjawr aqjox janr nae-euq maeqkhaeq-anr bafcoeq taq-euq khaqlo loma khoer ngawq jiv nya paq nga laer noeq noeq le mae. Aerkhawf aqyawfmaf maeqkhaeq lawqpae lekeuv ngae tiqjawr, khaqlo khoersiq ngawqpan taq gar yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf jan ler haw ngae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo maqpar jav nga laer-euq zanqler taq jawr-aq. Zanqler taq jawr ngae tiqjawr mqtav khaer tiq ghaq yawdov-awr nae, aqyawf heugar maqpar dzawr mae de laer-euq aernaeq aqnav marjawv ni. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar ngae aqyawf daefluf ngae, nawmaf-anr aqyawf ya ghofdaef lar mae de laer aer-euq khoer, iqnan heugar maqpar dzawr mae, aqyawf ghofdaef lar shaw mae, nawmaf heugar tiqpov hawlar sher. Aqyawf-euq mawrdo bafpanq duq-anr, aqyawf-euq mawrdo baftaq duq-anr maqpar dzawr mae, saqpar taef-aer maqpar byav taq-awr nae jav-eu gar yamawr mae. Khoernar, zaqmiq aqbur deuq caev-of ghae-awr nae-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq ir-eu mae nar, aernaeq ir tiqjawr Beqtuvluv Yorhaq yawqghaq navluf caevlaf-awr nae-euq tiqpov par haw duq lar-eu mae nar, aqsur-aq nae aqjox ghae la teu laer, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq marmar dir ghofdaef lar-eu nga laer bisiq ni gharduq, lmqbymr teu yawqngaef-aer jav-eu gar yamawr-eu mae. Iqnan Maqtaeq sanqbof lafkhoer taef aer maeq-awr, aqnyir yawqghaq navluf haigar lafov paw jav-eu Maqkuv sanqbof, Lurkaf, Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf par gui caw nya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, laqkhaq caergeuf-eu dawq pyeuf-eu oeqdmq heu lafkhoer anr byan jir-eu mae. Tiqdmq tiqgar taef anr maqnga. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr kharjan deuq bi jan duq gharduq, marjawv ni bisiq ni gharduq, Miqyaer dawq lafkhoer sarkir kamq jeq bipyeuf ni, nawq-euq ngaq gharduq marjawv ni boftaq-eu jeq pyeuf-awr, mawr-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Khoeruqtaf, nyiqdawq tiqdawq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf marmar dir kamq shir-eu taef maqngeur, marmar dir ghofdaef lar-eu mae laer zaqlanr deuq mawr nae toeqciv nya-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Heu khawf sarkir kamq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Lurkaf sanqbof 24 yawnyir 36 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae yawf-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf tiqjeq nav-euq yawsanr ngeur nga laer noeq-eu mirnae, guv duidui lar-awr yawjuq juq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima suqsaq-eu nya? Aqjeq mirnae nuima lafkhoer povpov lavlav-aer ghae te? Aqdir aqmar, ngar ma. Ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr haw-awq. Ngaq-anr toeq haw-awq, sawv haw lar-awq. Ngar nawmaf mawrluf-eu lof-aer ghawqmawr baw-eu ma. Yawsanr-aq ghawqmawr maqbaw-a laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer aernaeq ghaq-awr, aqyawf-euq aqkuir aqlaf aqyawfmaf-anr bi haw-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar shaw-euq ngeur nar, aqyawf lmqbymr lafkhoer maqjawr-a. Uqshoe lmqbymr yawqngaef jav-eu mae laer. Aerkhawf, zaqlanr deuq aqyawfmaf nymr tiq nymr lafkhoer larghov bitaeq taq-awr nae jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, Nawmaf dawqtawq de, dawqtawq de laer-eu. Khoeruqtaf tiqjeq dzaq aernar, aqyawfmaf guv-eu mirnae, sanqpaq Pirlav maqaer, guirmaf yaerdeuq aqyawfmaf-anr nyaef laer gar guv-eu mirnae, caev yaf taq-awr jawr-eu mae, nymr tiq nymr lafkhoer. Aerkhawf, nymr tiq nymr lafkhoer aqyawfmaf larghov maqaer, larghov ozaq ova dawqtawvluf piqtaeq taq-awr jawr-eu gar Sanqpaq Yeqsur tiqpov taef aqyawfmaf ghanrcae pyuq laer dovle-awr nae-euq dawq heudawq ngaeq mae. Nuisar of luf laer aqyawfmaf aernaeq mae. Aerkhawf aqyawfmaf tsawrguir maeqnar aqyuif deuq, nawr hawr ngar lawnmr-aq aqjox noeq nya. Tiqjeq nar, aqduimaf tiqjeq maqnoeq maqdur dzawrgar, armir tsawq dovle khawf aqduimaf lavba ba ir-a. Tiqjeq nar gmr laer gar nar aqduimaf cawqguv ir-a. Aerkhawf teugar durni-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf lafkhoer ghanrcae pyuq laer dovle nar, aqyawfmaf cawqguv dui-ir nae, or tiqjeq nar-eu yawsanr jeq nga-ir laer-euq, iqnan aqkaq dawq-anr nae ovsaw nya yangaeq nar tiqjeq nar-eu naef jeq nga-ir laer khawf aernya-eu dawq khawf jav-eu mae. Aerkhawf Jarlif lafkhoer nar tiqjeq nar yawsanr paq nga-ir, tiqjeq nar saflar paq nga-ir, aqjox dzanr paq nga laer-euq, aqyawfmaf hawsher. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mirtsaq khoertav smr khof aerghaq ni daef-awr jawr-eu, aqyawf naeq-aer dzaq, aqyawf naeq-aer dawr, aqyawf naeq-aer canr kawvni, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr maqhaw siqnya, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr maqhaw mawrnya. Aqjeq mirnae aqyawfmaf guv-eu jeq nae-euq myavnuiv-anr bi lavcoeq taq lof dur mirnae-euq, guv-eu jeq nae-euq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur taf laer mawrlar, aqyawfmaf maqhaw siqnya ni-euq. Aer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae nar, aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer suqsaq luf te. Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer povpov laflar ghae te laer aernaeq-a. Ngar maqlawr, haeq ngaq aqlaf-anr hawsher, smr saeq nae taf-eu gar. Ngar maqlawr, ngaq aqkuir-anr hawsher, smr saeq nae taf boe-eu gar. Ngar maqlawr, ngaq-euq byaqghaq-anr hawsher, ngaq-euq byaqghaq-anr ganq nae cawv-eu gar laer aer-awr nae-euq, ngar nawmaf-euq Miqyaer Yeqsur ma le. Yawsanr-aq, aqyawfmaf mawrdo maqbaw-ar nawq, toeq khawf maqtoeqciv nya-ar nawq laer aernaeq-a. Aerkhawf ngar maqlawr, khoernar aqyawfmaf Yeqsur Kali-euq aqlaf-anr, Yeqsur Kali-euq aqkuir-anr, Yeqsur Kali-euq byaqghaq-anr toeqciv haw ngae tiqjawr, aqyawfmaf or ngeur nga lawr laer yamawr-aq. Aerkhawf heugar maqdzawr-eu tiq ghaq Tormav laer jawr-a de. Aqyawf aer-a, ngar maqdzanr ler. Ngaq-euq myavnuiv nae maqya mawr. Ngaq-euq aqlaf nae-eu aqyawf-euq byaqghaq-anr maqya toeqciv haw nar laer. Teubaqda nae arbar heubar, zaqlanr deuq maqaer, Tormav deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq byaqghaq-anr ganq nae toeqciv gar, ganq nae cawv-eu gar ya haw tiqjawr, or ngaq-euq Sanqpaq lawq hawr nga, ngaq-anr kakhof-eu ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur lawq hawr nga laer khoerngae hawr janlar maqnyir deuq. Iqnan heulof-aer aernaeq mawf-eu nya, arlawr de, heulof-aer aernaeq mawf-eu nya. Nawq-euq ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq khoertav daefle-euq taef maqngeur-eu, nawq-euq ngaq-euq gharduq iqbax nae bibuq ir-awr, shir ngae tiqjawr nyiq pov tiqpov daeflar-awr, mq khoertav yajawr ler ngae tiqjawr ler-eu gharduq, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr nae, shir-awr nae shir byov lawnmr-aq, iqnan aqdui janluf-eu Kalizaq teu-aq, ghawqshaq shaq-aer ghae nuima ya-anr, ghawqcawv cawv-aer ghae nuima ya-anr taef-a. Aerlof-aer khawf iqnan aqduimaf jan-eu aqdui Kalizaq noeqtmq taq-eu Yeqsur Kali aqyawf mar mar dir ghofdaef lar-eu mirnae, yawf ngaef maqngeur nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, iqnan nawr armyav khof Kalizaq laer geuflar-eu khawf, nawr armyav khof Sanqpaq Yeqsur janlar-eu khawf, maqduq maqyar ghae-aer povpov lavlav-aer nuima heulof-anr nar, iqnan siqduq-awq. Yeqsur Kali-aq nawq-eu gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, Yeqsur Kali-aq nawq-euq ngaq-euq gharduq ghofdaef lar-eu mae laer jan kar-euq aqyawf-aq Miqyaer mae laer. Khoeruqtaf iqnan Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr heulof-aer naeq mawf nya. Tiqghaq nar, nawr yawqjeq yawf-eu yawsanr khof tawq-awr tiqjeq maqngeur-a. Nawr aqgeu jeq tawq khawf, aerkhawf iqnan ngaq nae maeq-eu gar nawr yagaq ngae tiqjawr, nuima taqpiq taeq. Nuima tiqpov pan-anr nae ngeur nga laq, maqngeur nga laq, tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer tiqpov pan-anr nae nuima lafkhoer sharsawr haw kar-eu. Aqjeq mirnae nar, heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq pyeuf-awr, nawq-euq ngaq gharduq nawr hageuf ngae tiqjawr tsaq-eu dawr-eu dawq nae nawr kakhof jeq za garma pyeuf mae laer, narhaq luf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heumya taef bif-awr nae-euq nawmaf nuijan myaqlar luf-ur laer aernaeq uqtaf, ghaq heumya taef bif ma. Guiqlanq tiqpov shar-awr nae arsaq saq ma. Ghawqshaq gaqnya duidui ngamaf daq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf, Sanqpaq Yeqsur mar mar dir kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer yamaeq ghaq-euq ma. Yamaeq ghaq-eu taef-aer maqngeur-eu, heugar nae taf nar, yanar hadav lef-eu tsawrhaq geu ghaq maqkaq, nuima dzerluvni pan-awr, tiqghaq nar yanar haq-awr nae aqyawfmaf nawq-anr ngaq-euq Sanqpaq ngaq-anr kakhof ghaq geufle-awq laer kur ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr nawr hageuf naeq-awr, aqyawfmaf-anr nawr kakhof naeq lawr laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Maqjan luf-eu tsawrhaq deuq janlar-awr, janluf-eu Kalizaq deuq khawf siqduq-awr jan ziflar nyi gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer gar mr naeq lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya! yawqjeq yawq